Венерчу, Варшаверчу, Брюсселерчу, Ослорчу, Бернерчу Оьрсийчоьнан векалаллашна хьалха дуьхьалонан пикеташ дӀаяьхьна нохчийн диаспорин векалша даханчу оршот дийнахь. Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикийн, политикан оппонентийн гергарнаш лечкъор сацадар тӀедожош. Норвегехь хӀоттийначу акцехь дакъалецира бакъоларъярхочо Гисаев Ахьмада а, Масхадов Анзора а, йисинчу гӀаланашкахь Нохчийчоьнан Республикан Ичкерин векалш. Нохчийн политикна Закаев Ахьмадна тийсинчу керлачу кхерамашца йоьзнера акцеш. Цуьнан гергарчаьрга иза сийсазвойтуш, цунна тӀехь доцург кхоллийтина. Изза харцо лелийна Салтаханов Алимпашин гергарчаьрца а, дӀахьедина Ичкерин векало Дунаева Розас. Къамел динчо билгалдаккхарехь, протест-акцеш дӀаяьхьира Оьрсийчоьнан дипломатин векалаллаш болх бечу дийнахь, шаьш хӀоттийна резолюци цаьрга дӀакхачорхьама. Лулахошца йолу дика юкъаметтигаш доттагӀалла боху кхетам юкъара дӀа а боккхуш, яржош ю гамо, цабезам, девнаш, динан, къоман бух тӀехь мостагӀалла, Кадыровн зуламхойн администрацин дуьхьал берш лечкъор, байар, сийсазбар, могӀарчу бахархойн сий дайар жигардаьккхина аьлла ду Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн структурашка дӀакхачийначу резолюци тӀехь. Эмиграци йинчу нохчийн политикийн, жигархойн гергарчеран бакъонаш эшош тӀеӀаткъам баран факташ охьа а яздеш.